Ajawui khamataiya paobing. India wui thotchanli khare sāda unorganized workers bing ningchān sākhavai sorkarna e-Shram haophokmi haira. Nagaland wui all party government kasem kakhalat maleimana da Nagaland BJP workers bingna khet haira. Switzerland Geneva li sākida khalei Bharat Mahotsav phanitli laa kasānao NK Nagali kapangkhui haira. Leikhayang ngathor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. India wui thotchanli khare sāda unorganized workers bing ningchān sākhavai sorkarna e-Shram haophokmi haira. Ngalei hili unorganized sector li ot sāda khalei mi mashing crore 38 kāda khaleina. Kala saikorana ningchān sākhavai kharinna da Minister of Labour and Employment Bhupender Yadav na hānga. Bhupender Yadav na online portal e-Shram chi launch sāmida states, UTs bingwui unorganized worker bing kaja construction ot kasāli langkapheiyabing, shongfali ot khayorbing, shimshimli ot sāmi kazatbing, hikathāthābingwui vang semkhami kasāna. Ningchān kasā eina ngasoda Central na sāmida khalei Social Security Scheme ngatateida khaleibing chi mikashokli ngachonki kajina. Ningchān kahai ot kasānaobing chili kachichāwui ngateihāng kahai number e-Shram card mira kala naoda Social Security Scheme bing khami atamli card chi shichinda tānkhuiki kajina. E-Shram li ningchān kasā aman matāmara kala ot kasābingna Common Service Centres, CSCs kathāli ningchān kasāla khalem eina sāmiki kajina da Labour Secretary Apurva Chandra na hānga. Common Service Centres kaji hi internet la computer mathāda makhalei apambingwui richumnaobingwui vang e-services samphang khavai da sorkarna shokhamina. Nagaland wui all party government kasem kakhalat maleimana da Nagaland BJP worker bingna khet haira. NDPP, BJP kala NPF ngarumda kasem opposition less Nagaland United Government, NUG hi kakhalat maleimana da Nagaland BJP wui senior workers tharāna rejoinder mikashokli phongshoka. Yalangse Sangtam, ex-minister Kheto Ganimi, ex-BJP candidates Dr. Sukhato Sumi eina Er Chenwang Konyak, former state BJP Vice President Mukhato Ajumi, former state BJP Mahila President Sanunguli Sems Vikhili Zimomi Bikhano, Malo kala Asangla Ao athumbing hina NPF Party President Dr. Shurhozelie Liezietsu na achahon thang NPF va NUG li kazang hi Naga political wui issue wui vangna da phongkashokli ngahānkaka kasāna. State BJP hi national party akha sāda atungli kapambingwui chizi khami eina zatki kajina da athumna hānga. Naga political issue wui vangda political party na ngatateidawui mibing ngarumda core committee semhaira. Laga khiwui vang opposition less sorkar kasem darkar sāhao kaji hila BJP workers bing china khangahān sāhaira. Nagaland BJP senior karyakarta bing chiwui theikakhui athishurda political party kaikhana pangshap khuising khavai sāda khuikharā opposition less government hi chitheida lei kala frustration and restlessness political issue wui vangna da hāngkharek china yaruiwui theikakhuili nguingasakda lei da Nagaland United Government kasem chili makhamayā phongshok haira. Switzerland Geneva li sākida khalei Bharat Mahotsav phanitli Nagaland wui eina vāzang khavai laa kasānao NK Nagali kapangkhui haira. Hāngda khalei Bharat Mahotsav hi India na ningkhān samphangda zingkum 75 ungkashungwui ringkaphā sāda mayonki kajina. Pi kachāngwui tarik 7 eina haophokda 11 eina tangda mayonki kajina. Phanit chili fashion, craft, culture, business kala women empowerment katomda mayonki kajina. Paona kahāng athishurda phanit rānye chili NK Nagali Most Talented Singer Award la mikida leiya. Laa kasā Naga hi Nagaland wui eina khare Bollywood film wui playback singer akha ngasāya. Tokyo Paralympics ngareoda khalei chili table tennis khangareova Bhavinaben Patel na semi-final khayui samphangda final li vāngareokida leidalei. Chithāda sāda final li yuilala mayuilala India wui vang medal secure sāmihaira. Paralympics table tennis li Bhavinaben Patel wui medal china India wui thotchanli khare ngasāki kachina. Phungchamnao Reverend Pheirei hi Eli School ara Higher Secondary ngasā kahaiwui principal kharena. Ana 1980 eina 1995 kum alungli Eli School wui principal ot ngarut khuimihaidalei. La 1958 eina 67 wui alunglila Paocham High School li atam kasāngkha headmaster sāsāya. Kala 2005 kum eina Jesus Goodwill School wui principal la sāsāda Tangkhulwui Wortham luiramli saklāk kahai ot ngarut khuimihaidalei. Reverend Pheireina TBL wui evangelist, Phungcham Baptist Church wui pastor, NTNBA wui treasurer, Leishiphung Christian Hospital wui president and administrative officer la sāmihaidalei. Leishiphung kala Ukhrul District Hospital wui doctor bing, nurse bing, TBCA wui executive secretary, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Phungcham Baptist Church wui pastor Reverend Diamond Muinao kala Phungcham ruichumnaobing kala Lanyang seihā eina ngachonmi kahai saikorali ningkashi tarākha mawon sāthui kahai Reverend CH Pheireiwui shimkhurna phongshokmihaira. Aja Honthang Viewland Zone 1 li zam kala ganja yorkasā tukhuihaira. Hāngda khalei otshot hi tarik 25 thang ngazin Shanao Long kala youth na tukkakhuina. Chikathā otsak mashoklui khavai Viewland Zone 1 wui Shanao Long kala Youth Society na saklāk eina chitheimidalei. Viewland Zone 1 tang hi kathar kala kakashung apam ngasā khavai tang chiwui Shanao Long kala Youth Society na phei kachāngwui tarik 9 thang shimva kachivali pao chishatmi kahaina. Chishat khami chili Viewland Zone 1 leihā alungli khali kasā shui khangashai, task cards khangareo khamalip ot, hikathāthā la chikathāwui lei khalon masāpaimara kachi yanza yanret chitheimi kahaina. Teacher Eligibility Test TET Certificate mirin peida shichin khavai State Governor na khamayā mihaira. Chieina ngasoda ara Manipur li class 1 to 8 wui ojā Central Teacher Eligibility Test, CTET thālaga kapangkhuira. Kala 2011 kum Marun tarik 11 wui eina haophokta CTET pass sākahai certificate chi mirin peida shichinpaira kachi Governor na tāmihaira. Manipur wui 17 Governor La Ganesan na Governor ngapham kakhuiwui shākhi aya shampat kahai Rani Raj Bhavan li sākahaina. Kala Ganesan na aya ngalāngda otsinna khuiphok haira. NITI Aayog wui North Eastern Region District Sustainable Development Goals Index Report 2021 to 22 li East Sikkim na mathāmeikapta kasā chitheihaira. Sustainable Development Goals wui vang ot mangā khuida khalei maramli chithāda report theikakhui hina North Eastern State wui apam pamli rinsit eina reikasang ot kasāli ngachonki kachina. NITI Aayog eina Ministry of DoNER kala UNDP na ngarumda kasem index china North East India wui state chishat chiya Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Sikkim kala Tripura hibing hina SDG li ot mangā kayāyā khuingarokda lei kachi chitheida kachipāna mathāmeikap sālida theikhui khangasakna. Hāngda khalei SDG hi apambing chili lansin kala environment wui pongli atam kasāngkha pongki kachi reikasang khuirāngasak khavai kasāna. Report athishurda Sikkim eina Tripura wui district bing saikora mathālāk eina ot mangā kakhuili zangda lei. Sorkarwui ot kasā kaikhana yaruiwui fund shikachinli makathar leiya da makhamashunga akhavābing chili action paran parlu kaji hi 2017 to 2018 14th Finance Commission Tamenglong Autonomous District Council TADC wui work agency bingna ngakao haira. Khareli CEO sākasā Dinganglung Gangmei kala TADC Chairman Nansinrei Panmei aniwui ot sākhami agency la beneficiary bingli katei kazā phenda khaleina. Yaruiwui pheisā kasi kazā chikathā makhamashunga akhavābing chili yaruina shitkasang maleiluimana kala ainwui athishurda dandi milu da Work Agency Majalan Gamai kala Alan Gamaina hānga. Kala maram hiwui evidence khalei chila Dinganglung Gangmaina sāshimān khavai sāra kaji ningkhamong leiya kala chithāhaiakha maram chi mapung phāda investigate masāpaimara kaji hāngda ali awui otpam eina khuishokmi haisālu da Work Agency bing china pohaira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 13 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 13 chi zangda thingkha 395 kashunghaira. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi 19li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 139 leida leida DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing thing 27 158 kahaira. Chiwui ngachaili thing 19 384na first dose kapkahaina. Kala thing 7 814na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing thing 10 927na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing thing 4 818na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing thing 3 595na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya eina tangda ayar eina Manipur li ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 737 213 kashunghaira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 311 samphangda state wui IDSP na chitheimiya. Achahon thang eina aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 125 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 78, Bishnupur li 30, Thoubal li 22 hina positive kachungli zangdalei. Achon thang tarik 26 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi kathum thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1770 kahaira da IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. India wui thotchanli khare sāda unorganized workers bing mingchan sākhavai sorkarna e-Shram haophokmihaira. Nagaland wui all party government kasem kakhalat maleimana da Nagaland BJP workers bingna khethaira. Switzerland Geneva li sākida khalei Bharat Mahotsav phanitli laa kasānao NK Naga li kapangkhuihaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.